Iti uneg ti pagadalan arumbeng a pakapitutan karay tinagduduma nga adal. Pagtaudan itinalanglang to a kapanunutan. Ken lugar amang ipainam nama tapno magunod dagiti nanumo nga arapaap. Adda dagiti sumagmamano asaan ang makarik natin na talged ken nasalunat nga aglawlaw. Nudiket sumagmamano nga estudyante ti makapaspasar ti sakit. Buteng ken panangabuso. Nuraduma ket babaen ti padadang estudyante. Ngem ti raduma ket babaen iti mismo ang mangisursuro da. Kuna ti kaadwan dagiti mangisursuro ket mabigbigbig kas may kadwaan naganak kas ina ang may mula tinasaya at sursuro karay iti anak na ken kas may sa nga ama. Amang liklik karakwada karigiti saan na pintas ga aramid ken pasamak. Ngem kasano, no dagiti maibilang nga silaw ken pundasyon iti uneg ti pagadalan, ken isuda ti mangituntun dati dunor. Kasano, no ti ima arumbeng amang tarabay karakwada iti napimpintas sa masakbayan, ken isupa iti mangipati karakwada ti lemma ti panangabuso. Iti may sa panagadal, rumrumuar nga iti karatawen agtultuloy ang makapaspasar ti nagduduma a klase ti panangabuso dagiti estudyante manipod kari iti mangisursuro pakairamanan daytoyen ti exploitation, discrimination, bullying, physical abuse ken sexual abuse. Iti datos manipod iti Program for International Student Assessment wenno PISA. Rumrumuar nga 85% ti populasyon dagiti ubing dito'y pagilian ti makapaspasar ti panangabuso iti maminano adaras iti maysa a bulan. Gapo karagitoy ang mapaspasamak malaksid ti kinariga ti biyag rumrumuar at ti panangabuso dagiti ubing ti rason no apay nga agtultuloy ti panagnato ti dropout rate dito'y pagilian a Pilipinas. Daytoy akaso ket nabayag meten na mapaspasamak dito'y Ilocos Norte. At dagiti kaso iti kalabes a binukbukan ti maysa a mangisursuro ti danom iti matmaturog nga estudyante. Mangisursuro anang dangran iti maysa nga estudyante. Mangisursuro anang buli iti maysa nga estudyante ken dadumapay. Pebrero 19 itaatawen sa bali manen a kaso ti panangabuso iti naisireg ti Bombo radyo lawag babaen iti maysa a naganak tapno agkidaw ti tulong kalpasan na may pagarop ang makapaspasar ti verbal abuse iti anak na ang maysa grade 12 student iti Ilocos Norte National High School. Segon iti grade 12 student aday di may nga aldaw a kabayatan ti panagklase na kaya dati anunsyo a bumabaamin nga estudyante kaya nagturong iti maysa a lugar tapno makipagpaset ti maysa a programa nga inorganisar ti City Government of Lawag. Kalpasan itinaso a programa kunana anapan nagpaprinta ti test papers ken inkabil na iti classroom da kalpasan na katrimwar tapno mapan mangan. Apama na nagsublida ito iti kwartuda kerituyen abapugpukaw ti slingbag na ang naglaon tinasurok 2,000 pesos. Gapoy tinaso o apasamak insigira nagkidaw ti tulong iti class advisor na anabigbig ani Mr. Rapada. Kunati estudyante at tinawagan natin namin dua at daras na ito'y ngem gapot awan ti sungbat na ket nagturong iti faculty room tapno kasarita a personal ti advisor na. Apaman nga aday ti faculty room kerito ya may pagarop nga inakusaran ti maysa a mangisursuro asaan nga imatendar ti grade 12 student iti naiwayat a programa anang egmet ti advisor na. Inpeteng na nga apaman nga insawang na iti problema na keritoy nga inbatad day advisor nga awan ti bibiyang na kena pinasubli iti mangisursuro iti classroom da aditoy met at imalyaw dagiti amin na mangisursuro nga adday ti faculty room anakariknaan ti ubing ti pananakaibabain. Apaman ang nakasubli ti classroom ti estudyante
Karitoy asimuro ti advisor, karitoyan ang may pagarop, anapasamak iti nakarkaro apan nakaibabain na. Dito'y may pagarop ng insawa nga ti mangisursuro dagiti agkakadakes a sarita kagedani di panangipatad na asaan na kayat ang makasarita ti ubing. Second ti grade 12 student, karita agundaway nga inbaga na ang mapugpukaw ti pagna, karito'y asaan na nga inkaskaso. Nasakit tinakem itinasong estudyante gapot at tinasong individual anam naman na makatulong ken kuana iti problema na ket arig nang pakaro ti marikrik na gapo iti alamin dua at daras apan nakaibabain na. Inbarat estudyante saan na maawat na iti apasamak gapot sipod ubing isuna ket saan na nakangkangeg ti dakes sa sarita manipod kariti naganak na. Inadmitir ti ubing asaan da ito iti damo akastoy ti rumwar iti babig ti class advisor da ani Mr. Rapada ken saan nga iso ti umuna a biktima. Napuhaw di gamit ko nga slim bag nga ada di alkansya kakas na booklet nga nasurok 2,000 plus tinagyan na nga napuhaw di uneg classroom mi sir. Itan sir, masay dagdakin ni advisor ko sir, nagtawag akin mo na kanya na ang kasing bati mo na nga tawag, may kadwa nga tawag sir, ang kasing mubat. Ngayon damang ko dinanong di faculty room sir, nag-greet knock di faculty room sir, tapos DJ yung get circuit nag-greet knock aming nga teachers, tapos ada di yung mesa teacher nga ko na tamo na hanak nag-attend ti programa ni Mayor, nag-attend nakmet, astig pagpapinitan lang ti inner quad which is kung saan nag-program si Mayor. Ngayon na po, lumapit po ako sa advisor ko doon sa loob ng faculty room. Ayaw niya po ako palapitin. Nung narinig niya na akala lang isang teacher na, kako-teacher niya na hindi ako nag-attend, pinataas niya po ako. Kuna na circuit, ngumato ka jay, akong bibiyang ko. DJ nga pinagsaon nga akong bibiyang ko, sir. Kasang napabainan na kasi himita aming nga teachers, ijay kanya. Tapos, timalawak na goodbye na kayo teachers, nagpa-thank you na tarimwalak sa himato na teacher floor, which is kung saan yung room namin. Tapos po, nung pagpasok na po, sumunod po yung advisor namin. Nung pumasok na po yung advisor namin, pinaupo po kami, pinaayos ng maayos yung mga classmates ko. Tapos pinangka po ako, nakisyo po, wag daw po ako tumawag-tawag sa kanya. Kasi akala, baka daw po may trabaho siya, may ginagawa siya. Or sabi niya po sa akin is, ayaw niya po ako makausap. Tapos, dinahilan ko po sa kanya na may concern po ako. Kasi may nagnakaw po ng gamit ko. Tapos andun po pa po yung pera kong inipon ko. Simple pera lang po pero big deal po sa akin as a student. Tapos po, nung dinahilan ko po na may concern ako, sinagot, sinumbatan na ka, kastoy sir. Sinumbatan na ka, sumumbat ka pa lang yun. Kabayatan na inakurak ni Mrs. Evangeline Medina, inati biktima, ang nagturong iti Ilocos Norte National High School, karita nga aldaw kalpasan at imawag ti anak na ang mapukpukaw ti pagna. Segon kini Mrs. Medina, apama na nakadanon tinawso a pagadalan ket arig na nagbalin nga estatwa isuna gapot may pagarop asaan apan pansinen na ti mangisursuro. Gapoy taraytoy ti anak na ken dagiti classmates na tinagtitinulong tapno saraken ti pagna ken kalpasan ti sumagmamano a minutos ket ditoy anakita dati bag nga aday ti likod ti TV nga abay ti pagtutugawan ti class advisor. Inbatad ti ina anay subli ti bag ngam 500 pesos laengen ti kargana. Inpeteng na tinapalaos sa panakadismaya ni Mr. Rapada gapot anam namaen na kas class advisor kani sunat ikang runaan namang tulong kani iti estudyante no adda problema na kabayatan nga adayuda iti na dagiti naganak da. Kuna na saan narumbeng nga kasoy ti aramiden na kani pakita akas sa may sa mangisursuro. In pagkaamo ni Mrs. Medina, ang nakasarita na iti guidance counselor may panggep iti raytoy ken ditoy alimag-an tirik na.
Imapaman na nakasangpet da iti pagtainganda. Kaya dito'y anapigis si puso na. Apaman nga inbulgar ti anak na asaan aray to'y ti damo nga inaramit mangisursuro ti nasao apanag. Ang sa akin sana, aksyonan niya at wag niyang murahin yung anak ko kasi pangalawang magulang siya. Nung una okay lang sa akin sir kasi nakausap ko pa yung guidance eh. Pero nang nandito na ako, umuwi na ako sa bahay at sinabi ng anak ko na parati niya palang ginagawa yan, hindi naman pwede. Ipinahaya mo na sa mga kapwa teacher mo, ipahiya mo pa sa mga estudyante mo yung anak ko. Yung anak ko lumalapit sa'yo dahil advisor ka niya. Humihingi na ang tulong kasi nawalan siya ng pera. Ang imbis na tulungan mo, ang ginawa mo, minura mo pa, pinahiya mo pa ng paulit-ulit. Hindi naman pwede yun. Gusto kong aksyonan niya yan at hindi niya dapat gawin yan. Pero yung pera pala ma'am na ibalik din. Hindi. At nung time na yun na hinahanap yun, nakita yung bag doon mismo sa likod niya na may doon sa TV doon. Nakita yung bag ng anak ko at ang pera na lang 500 na lang. Yung perang nawawala is 2+. Según iti may sa counseling professional, iti gobyerno provincial dito Ilocos Norte, dakkel ti agbalin nga epekto ti panakaabuso iti may sa estudyante, aglalo ti abuso ket manipura mismo kadagiti mangisursuro. Kuna ni Mr. John Tommy Kalaykay, mabalin, ari panangaramat kadagiti agkakadakes sa sarita tapno ibabain iti may sa estudyante iti sangwanan ti adu nga tao ket mangipababa ti kumpiyansada iti bagbagi ken makapektar iti mental health na. Patsen na, aray ito iti rason no apay at daragiti estudyante amumuteng nga mangipakita iti kapabilidad ken talentuda ken agresulta ti panagsardengda ti panagadal wenno panagputeng asumrek ti pagadalan. No ka nga factor no kada sir no kinanahin da nga mapababainan. So tunon sumaruno no kan sir silang mabaindan to no kang agibagan no kan or may pakita digiti kakayandan kasi napabainan dan which is mabutang danokan kasi baka feeling da mapabainan dan tumanan sir. So mabaling at ang legitimacy na rason ng amping ato digito uping nga kaya so practice. Possible pa yun kasi. Sir, no itimes sa mga isursuro, no yung kaso man nga dahil timading inaramid, itimes sa mga ano nga tag-i-advise tayo, kapipintasan nga panangisuro, itimes sa nga ubing, nga haan nga mapapabainan, hanga mapapasaktan direct na nasa. So, imbes ko mga pabainan, sir, mamayad ko mga kasarita latan nga nasayaan. Kung mabalbalin, sir, mabalin ako mga pandi guidance office no kan sir kasi si guidance office haan iso lang nga office nga which is normally nga magbaga tao na mapang guidance office and ket moong tangkan haan sir kasi the guidance office so dati mang guiding ka so dati mang kaskasarita so dati mang tulongkin ka sir. Gapuy ti raytoy ang mapaspasamak at dati inuwara ti Department of Education wenno DepEd a polisiya iti 2012 tapno protektaran digiti estudyante manipod iti panakaabuso. Segon kini Miss Jennifer Alejandro, Information Officer ti DepEd Lawag, aray ito iti Child Protection Policy ket nabayagan nga may implementar kani iti amin na pagadalan dito yung syudad ti Lawag. Kunana atunggal pagadalan ket adaan ti Child Protection Committee tapno trataren dagito ya kaso. Inay na ano saan nakabailan at trataren da ito iti pagadalan ket maipaimara ito iti DepEd tapno isuda ti mang tratar iti kaso ti panakaabuso. Inrakurak na aray iti panusa mabalina maipataw ti maysa mangisursuro ang mapaneknekan nga adda iti panangabuso nga inaramid na ket warning, suspension bueno nan anaya panakaikat ti lisensya na akas maysa mangisursuro. Pasyente Information Officer arumbeng saan ang mangisawang ti agkakasakit sa sarita eri may sa mangisursuro no isurwan ti may sa nga ubing gaputa na iget nga itantandudo ti DepEd ti good manners and right conduct. Actually adda iti policy nga inruar iti DepEd no jak nariro 2012 nga DepEd child protection policy ma'am nga implement mo ti amin nga schools tayo iti Lawag City ket ada iti Child Protection Committee na nga mang tratar no kuano addaman dagiti maltreatment or abuse
nga mapaspasamak. So adda no kwa iti maipasa nga complaint iti ubing nga itratarmet lang ni school ket no kaya nga solbaren iti school level ma'am, solbaren ni school babaen iti Child Protection Committee ket no masapol nga i-elevate umay no ka iti division office at damit no ka iti committee tayo nga mangtratar kadagitoy nga cases iti ubing tayo. I think depende iti gravity ma'am, DJ abuse nga napasamak, ada iti warning or suspension or DJ kunayo ma'am na mabalin nga ma-dismiss. Depende iti gravity DJ nga case. Kabayatan na kuna ni Miss Shirley agsunod di mga itadaulo ti Ilocos Norte National High School. Aray to'y titamo anang igannaray to'y nga aramidan ni Mr. Rapada. Nakigtot da ito'y kanin barad na saan nang ipalubos nga adda kastoy at trato da iti mangisursuro karite estudiante da iti Ilocos Norte National High School. Pasigurado na nga investigaran da ito'y apasamak ken tratarenda iti kabitan a panawen. Saan alinged karatayo nga ado ti estudiante anag talineed ana ulimek manipod kariti abuso ang mapaspasaranda iti uneg ti pagadalan ken pilienda nga umadayo iti nalidem apasamak. Ngem sapay kuma tati kaso iti maysa a grade 12 student iti Ilocos Norte National High School ken agserbi a pagsarbingan iti tunggal amin nga estudyante arumbeng amangegan ken saan nabaybayan dagitoy a klase ti panakaabuso. Gapo tano ti manursuro ti agbali na wagas iti panakadadael iti kinatao ti maysa a tao rumbeng nga isuda ti maisuro ken maikat ti serbisyo. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnira para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!